Iya. Nangkil natas betul betul tanah. Iya, kahanan nyamerta. Ratu. Ya, nalap. Nah, nah, né tuah manaduh dumadak tiangé makadi puniki. Oh, kala. Yan sakadi punika, mungguing bebaos pajaripun watek warerah. Ri sasampun prasida puput medal. Nggih, kawisang ring Surya riyin, nggih, mamargi. Mamargi, mamargi. Ring pangkung obo ring Banten, Banten. Pinabang raris ring palinggih-palinggih. Raris Gunung Mandarané kawaliang ring Surya, Surya dah, Surya pangkung, Banten, Banten wau ko. Raris, raris, mararian, mararian. Punika wadah para déwata niki. Nggih. Pangaling-aling titiang ring Bapak dulu. Oh, nggih, boleh saya. Nggih, yoga mangkin. Pripun, Pak, sampun wénten siaga ring Surya, ring pangkungané, ring upakara, ring balé. Niki ring balé yasa, samian sampun wénten siaga ring jeroné, maduluran mangda piranti arang terang duka. Ring jeroné pidata biin dumun. Amertane punika sampun kakenyang antuk ida. Mugawé sasira mawas. Raris, raris ida nganti nanya pangupaya mawiwéka punika anak istri maya. Oh, iya, iya. Andapaya, andapaya. Paripurna. Kalingkihan Ida punika, yaki kalintang ayu, jegég pisan mulus kapisantenan. Dateng mangga ring sapangrauh Ida punika mapalinggih sang sané marupa kadi déwi. Sarwi punika nuntut kayun manakang sané nyantenang. Warga semuanya. Napi malih wadah para déwiané kalintang éga demen yén manah ipuné ngatonang kawéntenan anak istriné punika. Raris katerahang punika jung manut katubuhné sané madaging Ida Amertané punika majeng ring sang anak istriné punika. Raris kapin punika antuk Ida Sang Maraga Istri Maya. Raris punika mawali, mawali magentos rupa Ida Sang Hyang. Inggih punika tumuli kaki olih watek kuala Déwi. Sang jatane, iya. Punika sané makawinan telah duka punika watek para sang raksasa saha ngrantapang punika inggih kahanan senjata. Wonten kebakaran pada jasa, ya. Wénten sané ngagem senjata marupa moktala, magung miwa gada, taler marupa tombak, punika sané karantepin. Manututi makasami punika wadah para raksasané nguber ngeduh. Ketuut, ketuut bumi. Betara. Uli rauh makasami mapitulung majeng ring Ida Betara Wisnu, minakadi Sang Hyang Brahma. Sang Hyang Iswara, taler Ida Sang Hyang Iswara, Sang Hyang Wisnu. Makasami punika wantah déwatané. Para punika macangkepi Sang Prabu. Nyareng padang madrang maida. Wah, perangan ira. Inggihan genah punika patangkepan yuda. Ring tangkatipun, pasti genah padidi segara. Kalian segera pisan. Nénten wénten sané katur. Sami-sami wiakti kalintang sakti. Apa wani marang kita marupa murut karo pilih. Makasami pada para wira pisan dikanyekan mayuda marukeh saling dangkep, saling tusuk. Oh, nggih, Sang Prabu Betara. Ning suwé yén patangkepané punika raris, raris mapikayun Ida Betara. Oh, Sang Hyang Agung Cakrayuni. Tan mari raris Ida Mangaradana ngacepang punika senjatan Idané sané dahat mawisésa cakra batan sawatang. Wanan aran iri. Punika sané pacang kadiwakin kanggé ngaturang watek para Ida. Nénten ja suwé, Ida Mangaradana ngacepang punika gegelaran senjatan Idané. Raris medal sampun senjatan Idané sané dahat mawisésa cakra batan. Adi. Adi tejaning api. Sudah tejaning. Ri pamedal punika dahat nyempurung kawéntenan téja ngabiar-ngabiar kapantenan ring ambarané. Iya, tika tinaka akan di Betara Wisnu. Punika raris katiwakang olih Ida Betara Wisnu majeng ring watek para déwa. Oh, tulunnya. Sané sué raris pegat nyentong pune Ida punika. Oh, jasa sumerta. Inatu wus warani ya. Inggian asih watek para déwané punika sané padem kawéntenané makadi satus diri wangkényané padem sampun katuakin. Yén nutaya dening Narayana. Taler karuntutin punika antuk senjata astra, panah, panah panyasah saking Ida Sang Hyang Widi. Muah pinanah sajeni Betara. Miwah kapanah antuk panah sané lanying tur maning nyaknya kawéntenan senjata. Mangkin jaya lagi sang manulih. Sayan-sayan katur sampun para déwané punika, maka sami pada malaib tanpa tolihan. Watek para déwané. Ingkang sésa mati. Sitané punika sané padem. Iya, tika semileming saget. Sami pada nyilem ring segarané. Maka saja anu pataling malaib punika nyudur ring dadar guminé mugep punika ring jagat Betala. Lah, Sang Déwi Raksasa. Inggih punika sampun katur sané mangkin watek para déwané mangkin sami. Wah, ingkang samangkana. Inggihan getih, getih nyane watek para raksasané punika. Iya, nika matemah. Nika sané ngalih manandos buah, buah, kawiaktiannyane. Wah,